Amazina g'eby'enzaarwa okuruga omu bazini batari bamwe na bamwe oteireho n'abaana b'amashomero babaire bariho burindaara okushemeza abagyenyi. Gavumenti omu kwezi kwa kataano omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena ekatongozaho obudingiya bwa Bwamba nka bumwe aha makama agari omu ihanga kandi yaahamya omudingiya Martin Ayongi Kamya nk'omukama w'obudingiya obu. Obukama obu burimu abantu nka Bamba, ba Bwisi hamwe na ba Vonama okuruga omuri disiturikiti ya Bundibugyo hamwe na n'ebicweka okuruga omu ihanga rya Democratic Republic of Congo. Charles Bakantwa orikukora nka Katiikiro w'obudingiya ashabire gavumenti kutandika kutwaza obudingiya nk'oku erikukorera amakama agandi. Has never received his official vehicle and the procedure is after 5 years that vehicle is supposed to be replaced now they are 10 years should we expect two vehicles that question goes to you it deserves equal treatment with other cultural institutions. That there are some cultural practices that are regressive and therefore need to be changed or adjusted. They infringe on human rights. Peace Mutuuzo ori minisita w'ekikura ky'abantu ashabire obudingiya okukora kyona ekirikubaasika bakejumbira omu bya tekinologiya nk'omuringo gumwe ogw'okureetaho entunguuka omu budingiya. Bakuru b'enganda ninkimanya ngu muroho. Ninyemukiza kuba muri ba political agents b'abantu bangi. Habwaki mutakirekere banu ababurikire abandi bakagenda bakesotinga? Obutumwa bwe, enjubu ya Bwamba Martin Ayongi Kamya bwanyima y'okukwata akazindaaro ayehanangiririize abantu be okureeba ngu baagira obumwe hatariho kureeba aha nganda zaabo. Clearly we are moving. Hariyo nabone aba printing t-shirt kuguruma tiburi burema. That is a stronger statement. Aha myaka ikumi nubu twanaruguma twanaguruma baitu tituri barema. Ogu naagira ngu obudingiya bukatandikira aha by'obuhangwa bw'abantu ngu kandi babaze kukora kyona ekirikubaasika okureeba ngu bwagumaho. Aba pokopoko, politics of malice, you are just digging your own grave. Never invest in a short term strategy. Tureke kurorera haahi haahi, we have a lot to do, we are in our evening. Revived our historical mission founded in the Rwenzururu agenda. Turi bawuma. Anela waitu Njogu ya Bwamba kumara kusaba mugeni mukuru na kumusiima ahabw'akwesa. Thank you for coming. Purezidenti Museveni ojwekiirwe minisita w'abakozi nk'omugyenyi mukuru, omu butumwa bwe ashabire eby'obuhangwa okuba eby'eihoreere. Ogu hoona ashabire ku beetaba omu puroguraamu za gavumenti nk'omuringo gumwe gw'okumaraho obworo. Purezidenti Museveni bwanyima abahaire miriyoni 30 okubahwera omu puroguraamu z'obudingiya. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.